rownd erfynol. Ysgolion a cholegau dan 19 i'r merched. Sgwni pwy fydd yn codi'r tlws ar ddiwedd y noson. Lot o ddisgwyliadau o'r tîm Gwent yma. Fel da ni wedi sôn, sawl gwaith. Wedi ennill pob gêm eleni. Ac yn mynd am y fuddigoliaeth fwyaf ar cyfan. Symud y bêl. O, hyfryd ffigio yna'n mynd i hun. McCormack nôl tu mewn. Lily Hawkins ar cyflymder. Seren y gêm flwyddyn dwytha'n cael ei thaclo. Ddim yn bell o'r llinell 5 medr, ond dyma'n union o'n i'n disgwyl cyn y gêm. Advantage 8 offside. Mantais hefyd i Coleg Gwent. A mae'n gigosb cynnar o fewn y 50 geiliad agoriadol. 8 offside. McCormack yn gwisgo'r penwys gyn safle y maswr, tacl nerthol gan Llanymddyfri, ond Gwent, cwpl o fetre o'r gwyngalch. Gwent yn croesi am ei cais cyntaf o'r ornest, a mae hynny'n golygu cymaint i'r chwaraewyr allan ar y cae. Y dorf wedi mynd yn wyllt, a pwy sydd wedi sgorio'r cais? Neb ond Amelia Bailey. A mae'n rhaid ei ddechrau bob peth gyda Sienna McCormack yn bylchu'n effeithiol. Lily Hawkins, fel pob un mewn o'r da ar yr ysgwydd gyda'r linell gynorthwyol. Ond ar ôl y gigosb yn mynd yn sydyn a'r nerth anferthol gan Amelia Bailey. Tro ma y bêl yn dod allan. Davidson, un bas arall sydd angen i'r asgellwr. Digon o wagle yn hyrddio, yn ymestyn am y llinell gais. Zelia Radrodro, yr asgellwr sy'n croesi am gais cyntaf y gêm i Coleg Llanymddyfri. Llandovery yn dod neud yn dda i symud y bêl i'r asgell ac yn rhoi Zelia wedi dod o'r lle i gael dros y llinell. Swn i'n cael wedi dweud bod yn un i edrych allan amdano. Mae'n peryglus iawn gyda'r bêl ac mae'n neud yn dda fan hyn i orffen y gais. Crouch! Bind! Mae'r ddau dîm yma yn agos iawn i'w gilydd ar y tabl ac yn y gêm. Ydyn, ac i gyrraedd y ffeinol, yn amlwg maen nhw'n tîm reit dda ar draws y bod, really, yn sawl agwedd o'i chwarae, ond look. O'r bêl wedi mynd yn llac, yn rhydd, a Ruby Cole yn gwneud y mwyaf o'r camgymeriad gan Coleg Llanymddyfri yn ceisio rhoi symudiad o'n ddwfn yn ei hanner ei hun. Y bêl yn tasgu allan o ddwylo Radrodro ac yna'r Ruby Cole yn gwneud y mwyaf. Mae hwnna'n gais syml i asgellwr mor chwym. Cefnwyr Gwent yn ddod lan yn mor gyflym yn rhoi siwr gymaint o pwysau ar sgiliau Llandovery. Ac fan hyn ni'n gweld Ruby Cole yn syth ar y bêl ac yn gallu redeg i oedd ar y pys. Fine. Mae'r bêl wedi'w dwyn gan Bailey. Pas hyfryd yn darganfod Ruby Cole sy'n yn mynd am ei ail gais, ond yn dadlwytho i Lily Hawkins sy'n seren i'r dyfodol yn siŵr. Amelia Bailey yn troi'r bêl drosto ac fel unrhyw tîm dda, maen nhw'n yn syth yn edrych i symud i'r bêl i'r asgellau. Oherwydd dyw amddiffyn Llandovery heb ei setio i fyny ac mae cyfleoedd dda pryd chi'n yn unwaith i chi troi'r bêl drosto. Coleg Gwent a Coleg Llanymddyfri. A Llanymddyfri sydd angen y gefnogaeth reit rwan. Gosod ysgarmau symudol sydd dal yn cropian ymlaen. Mantais y fan hyn am gam sefyll. Mae Llanymddyfri yn dal i ddod. Davidson yn fan hyn. McCormack gyda'r dacl nerthol. Davidson yn gofyn am y bêl eto. Ochr gamu, mae'r dacl yn un enfawr gan Amelia Bailey. A Gwent sy'n trefnu'r amddiffyn. Jones, yr wythwr ar y bêl. Perry yn symud hi. Tuag at yr yslys bella. Mae yna gyfle wrth i'r asgellwr Lucy Taylor grymannu o amgylch yr amddiffyn ar y llwybr tarw. Am linell arbennig! A mae Llanymddyfri
yn ôl yn y gêm, a Grace Hulbert sy'n croesi. Mae hwn yn llinell gwych. Mae wedi gweld hi'n dod o bell ac mae wedi amseru yn perffaith. Eitha tebyg i cais Corey Hill yn erbyn Lloegr y cwbl o blynyddoedd yn ôl, ond ni'n gweld hi fan hyn, mae'n gwybod yn union beth mae'n neud ac mae'n amseru'r llinell yn perffaith ac yn carlamu ymlaen i'r bil. Lwyth o chwaraewyr Gwent, y môr coch tu ar asgell, un bas ychwanegol yn penderfynu. Mynd ei hun, a mae'r bas yno ac yn croesi yn y gornel. Megan Thomas. A Gwent yn llwyddo i dalu'r pwyth yn ôl yn syth ar ôl rhoi cais i Grace Hulbert. Gwent yn torchi llewis ac yn llwyddo i groesi'r gwyngalch am ei pedwaredd cais nhw o fewn yr hanner cyntaf. Ni'n gweld fan hyn pa mor clinigol ydi Gwent. Maen nhw'n patient iawn ac yn hapus i mynd trwy'r cymylau ac unwaith mae cyfle da nhw sgorio, maen nhw'n symud i'r pêl i'r ochr ble mae'r niferoedd ac yn cael y pêl dros y llinell. Felly ymosod clinigol iawn gan Gwent. I'r blaen, mae Llanymddyfri yn mynd ac i gefn ysgarmes symudol mae'r bêl yn codi ben i Teigan Phillips. Maen nhw'n ei chadw hi yn y canol. Mae Amelia Bailey, dwi'n meddwl wedi dwyn y bêl. Mae gais cosp fan hyn i Coleg Gwent. A'n byr debyg Cerdyn Melyn. A mae'n felyn i'r penwisg Melyn. She's stopped the probable try from being scored. It's a penalty try. Be louder so that I can hear. I've said quite loud. It's in the side, okay? Wel, Lily Hawkins yn ceisio pledio i'r dyfarnwr. Mae Amelia Bailey, rhywun ma'n deg i ddeud, falle fysen cipio ser yn y gêm yn cael Cerdyn Melyn yn rhoi cais cosp i ffwrdd. Mae'r gêm hon wedi'w throi ar ei phen. Roll away! Roll away! Hands away now! Dwy fedr yn bryn i Coleg Gwent yma'n hyn. Back! Munudau pwysig yng nghyd-destun y gêm. Ymestyn! A'r cais yn dod i Coleg Gwent. Grace Boyd ac o Gwent. Dwy chwaraewr yn bryn. Maen nhw dal yn llwyddo i sgorio 5 cais o'r gêm i Coleg Gwent. A Grace Boyd gyda honna. Just disgybleth Llandovery yn rhoi cyfleoedd i Gwent i gael lawr i'w hanner nhw. Ac unwaith chi yma, mae'n anodd iawn i atal nhw. Use it! Llanymddyfri yn fan hyn. Dyma ni! Dyna ddiwedd y gêm! Coleg Gwent am y 6 tro yn olynol am ennill cystadleuaeth ysgolion a cholegau Cymru. Sienna McCormack sydd yn cael pen y mwdl ar yr ornest. Fel chi'n dweud, dyna'r gêm. Gwent, pwysau Gwent yn talu off ac Llandovery wedi cico'r bil lot o weithiau yn yr hanner yma, ond tro yma'n trio redeg hi, ond Gwent yn rhoi nhw dan sy'n gymaint o bwysau. Maen nhw'n rhyngipio'r pêl ac o dan y pys. Ffigiad, ond yn cael Release! i thaclo y mae Davidson. Rownd y cyrion, Freya Perry. Dwy fetr yn bryn. Dyna chi stori'r gêm. Coleg Gwent yn anhygoel, yn amddiffynol. Ac yn amlwg, da ni wedi gweld sawl chwaraewr gwahanol yn troi'r bêl. Sienna McCormack dros yr ystlys. A dyna ni diwedd y gêm. Coleg Gwent sy'n fuddigol. 6 tlws yn olynol i Coleg Gwent. Coleg Gwent y pencampwyr unwaith eto yn 2025.